selamat siang. Semoga saya menemui kawan-kawan semua siang ini dalam keadaan sehat, tetap bersemangat, dan tidak bosan mematuhi anjuran pemerintah untuk tetap di rumah, dan kalau keluar rumah ya harus pakai masker supaya kita secepatnya bisa memenangkan perang ini, dan kawan-kawan yang seprofesi dengan saya bisa secepatnya kembali lagi bekerja. Amin. Kembali punya penghasilan lagi, sebab keadaan ini sangat berat untuk kita. Dan karena ini adalah the first of May, tanggal 1 Mei, saya akan menyanyikan sebuah lagu yang berjudul First of May dari The Bee Gees yang merilisnya tahun 69. Saya suka lagu ini. Saya bukan penggemar berat The Bee Gees. Saya suka beberapa lagu mereka, terutama yang ballad gitu. Lagu ini berkisah tentang tema yang sangat saya sukai, yaitu tentang berlarunya waktu. When I was small and Christmas trees were tall. Waktu saya kecil, saya melihat kita melihat pohon Natal begitu tinggi, dan tahu-tahu kita melihat pohon Natal itu sudah jauh lebih pendek dari kita. Bertumbuhnya kita dan tetapnya ukuran pohon Natal itu adalah saksi bagaimana waktu berlalu dengan cepat. Dan saya selalu suka tema itu. Lalu ada juga cerita, sedikit cerita di belakang lagu ini yang mungkin kawan-kawan belum tahu, adalah lagu ini banyak dikira sebuah lagu cinta. Barry Gibb yang menyanyikan dan menciptakan lagu ini, leader The Bee Gees, itu berkisah tentang cinta pertamanya. Ternyata tidak. Lagu ini bercerita tentang tanggal, yaitu the first of May, tanggal untuk pertama kalinya hadir ke dunia, atau diantarkan, atau bagaimana, atau lahir itu anjing mereka yang namanya saya lupa. Dan mereka selalu mengenang hari di mana mereka pertama kali boleh berkenalan dengan anjing itu sebagai gambaran tentang masa kecil yang indah. Dan banyak juga yang menyukai lagu ini karena begitulah pikiran manusia bekerja. Manusia bisa dengan pasti menyaksikan berjalannya waktu, dan kenangan-kenangan masa kecilnya setiap saat siap menyeret-nyeret mereka untuk kembali. Dan itulah yang membuat hidup indah, kan? Ya, itulah kenapa judulnya First of May. Tidak ada hubungannya dengan hari buruh atau pernyataan tentang perburuhan, tentang persamaan hak. Itulah makanya saya tidak menyanyikan Working Class Hero dari John Lennon, atau Woman is the Nigger of the World dari John Lennon juga. Saya menyanyikan lagu ini saja karena saya sedang merasa bahwa banyak waktu di rumah ini membuat dalam hal-hal tertentu saya bisa lebih menikmati hidup dan juga menikmati kenangan-kenangan akan masa kecil, kira-kira begitu. Dan sebelum terlalu panjang, saya akan menyanyikan lagu ini saja sekarang. The time has passed us by.
Someone else moved in from far away. Then we are tall and Christmas trees are small, and you don't ask the time of day. But you and I, all of us will never die. Guess you'll cry comfort with me. The apple tree that grew for you and me. Watch the apples falling one by one. I kissed your cheek and you were gone. Now we are tall and Christmas trees are small, and you don't ask the time of day. But you and I, our love will never die. Guess who cry comforts me. When I was small and Christmas trees were tall, don't ask me why. The time has passed us by. Someone else moved in from far away. Oke, semoga lagu itu membuat kita bersemangat dalam perang melawan virus corona ya. Oh ya, sebutan yang benar adalah virus corona, bukan coronavirus. Sesuai dengan aturan gitu. Oke, selalu sehat dan tetap bahagia. Salam musik.